video no খাইনে দি খাইয়া হি 2 দিন mawa sukla ha tani hamale je borok na an bukhawo nijeni hawoi wa sokmani borok si ano bo belai khe bukhaw kosto rojak ani logorong no bo sangbaijak ani busaino bo sangjak o video ni kokno reply ronai de roya hi ge ani baksa busa loge hawo ama hai borok rok no baino reply tar di an busai ba ano honjak ama hai borok rok ni video ni message rok no reply tar di hai phana 2 din mukri thanya tani hamale nijeni hi khakawoi nijeni bahai hi nijeni borok hi khakawoi songoi tongmani o borok si ano bukhaw kisa bukhaw khe khaimani bangai haini bani kok thaisa thaini sawno phayo o borok ano bo lasia kiria hi siwi tong khle sa ni musuya phana kisa kok masasna o borok ta na o jatra pro video khai pro phasi bo ana comment haya khaija bon bukhaw bo tamai khagai tong samaya saban bukhaw tama khagai tong bono koi samaya sakao kaha phasi bising ke haya bo hai borok tongo baksa busongke sakao bo haya bising bo haya tongo baksa busongke sakao kaha bising haya bising kaha sakao haya bo hai tongo ama hai video khain nung lasia de nini bodla ang silasi siwo hisa si comment khaye hinke nung ano segang baria situtui si ang lasia ma video haya khaye hinke ang kok haya pero hin situtui le nung le temani an oro phaye ani nago phaye video ma khai phai bono sadi comment reply di te kaisa kok sanai je borok phana an oro phaila hinke ang bai tongna hinke bokha ekdom khulogoi tong di sakao blena thaichong hai bisingo blena tamai sasna sa kok rongya sakable hira sakable rangsa bisingo blena lukha sorki bo haro ka ta tong badi ang je borok bai phatongo je borok phatongo bokha khulogoi tongo ang honi musuk lahangke ebo honai o borok bo ana hondi ang ano supti de honai rendi de honai soinal de honai mungsa hondi ang mung sangjeya nung ano soinal hola hangke ano rendi hola hangke ano buitale hola hangke ang rendi de ngno ang rendi buya soinal buya supti buya nung ano jekpa hoi tongdi je nin buku phaimani hoi tongdi bukhataiya ano haya honai salnika o video botamani kobor hi bo ano khana rokha boni bangai angsi bono kharsinang pho jealous pho kok ni kok jodi si ani saiphana views bangdi hai khaba subscriber bangdi bo hai hingle do borok kisa kharsi di fel nanglai honto ani saifasi subscriber an bo kom na ani saifasi bo kom ke si subscriber kom ke si bo ana ang si bono jealous nanglang kha pho khaw belai kha dukho nangla di bukha haya khok haya per hinkle tamani ani no phai video ma khai phai mami pho kaki pho bai pho pi pho totoi hi ani nogo tani phai video ma khai phai nung ano segang baria siwi tongo situ tuile na tamani ani nogo phai ang bai video ma khai phai o borok ni ano honai video bo video khai ano homani
ano honai borok boni aige 600 si subscriber ta busuk bosor bo khaisamaya ang bono nayon bo thangya যখন তে আন অর ফাইলা ইনকে views bo lip ke barai thangpale ha subscribe bo haina subscriber bo wais bo lip ke barai thangpale ha ang haya ble ang thik na ang haya mane o ni saksang na ni ne bangai ta jebor ana haya khakana ni ron bangai ang haya na bai khayaos ang hai khai ke ba haya ba nuks nei namlna ge haya hi situ tuile sakang situ tuile nang tamana ana nago phai ang bai video khai phai ge ang haya hi nang situ tuisi ang ba video khai phai bu ne bo honai haisi bono sade kok thaisa comment reply khai sabai na ang tabo om haike ang bai law khe tangoi ana haya honai poisa kari kho amana fast bukha bisingo bo ani ama haini free saka bang jotoi free khe tongnai ana bo je palmo hondi ang bo boino hama nije borok hamani bono saya borok no sinewani ba pri te kaisa kok last kok sairna borai eng tutui sela gyan khe tongnai bo hai borok no bo khikrogo yasko phunangoi no khardi sela eng tutui borai gyan khe tongnai bo hai no bo hai borok no bo khikrogo yasko phunangoi khardi nijeni apon borok hi koisano no bukhawo songitana di nijena apon borok hojanai bosi borok no অপমান খাইয়ে নাইশ্রে মংরাও কক সামান মুসু yang pai kok san musu yang pai apon hi khakai tongmani o borok si ana ani bangoi isa kok sala hangke ana kobor boni bangoi ang jealous engpho bahar ko samano ka ang belai khan bakha dokhon jaga tai japa hande hijra homani dukho nangkhe nanglangtha nangpa tonglangtha bonola ang manai namawo do ang hijra honkaba ang rendi honkaba ang rendi thaprarona si honkaba o borok le rendi thaprarona si homani no jole nungla tamani jole thai boro jaga ba pore oi phaibai tang asuk gyan bu sat dekhe kok sabai o kok go tongmon ha ani mai khlayo mai sawi si ana bohok lathiroi thango homa ha o borok bo haina ang asa kok rok putuk ro rungya direct ang indirect kok rok samusu ya thik na bolle ani tui sibo borok ba sinjago subscriber rok bang tongo views rok bango hakisi ana hangke laso hangke kobor phu jealous pui ho ang oma video no khaya hi phana ma khaisnai bukhaw dukho nangla bukhaw si hijraya nung selasi nung beresi ge nung hijra hoja khile nung hijra de bana ge tamani jol thaiba tamani jol ban dorkar na ang rendi ang baitali ang signal buroino ano jepa handi ang signal buya rendi biya hangke ang obo joliya obo lasia ang no bahaga tongo ang phatar bahaga tongo borok no sinibai di kobikok sasnai sukang barian simingsi ama hai borok rok bai boroi tutoi boroi gyan tongbai di sela tutoi sela gyan tongdi boroi tutoi sela gyan khe tongla hangkhe bojek pa bezwa ngai bo hai borok rok hangkhe boi be walai wani bolaion bkhaja sela tutoi boroi gyan hangkhe bo o boroi haikhe na yani kokno yang sanai yani kokno yang sanai khena ka hangke tongmono sana bo
wala rei mawo ama hai borokno no khikrok gas ko phunangoi no kharti as ko kabang salia ko kabang sala hangke sana hangke baby jamatini family blog bon angno hijra hango rendi hango hi sadi or jaga o satutoi san musukutoi samaya ama harkata tongdi sanangke direct sadi indirect sadi ang je borok bai tongla hangke o borok bahai no direct kok bahai ke sang hanjaga angbo direct kok sanai indirect kok saya esa sate ko bani ani permission sara bo bai khe ani video ni clip no add no ro upload khaisa sante ko ningla pradhan mantri deng tongthala angbo no homale pulas kan video o an video ta da dei he strike ror nahi nung jodi si ani sen ani video na strike ror nai khe ror di ang kono problem ya o video ni kai sani rang maya phana ang mung sang ya ang ani busaini betono no sawi kulpaya ani busaini jodi si beton koloya phana ani rabar no phali nang sawi miya bakra jengni pension no sawi miya Thaifana ang musugo ang kisa kamai khai musugo ang jodi saya tongke teka koma sana o borok bahana jamatia borai bisorani jamatia tambo anir comment khaija ningla tani bono hage comment khaiba kokhna thoya hijra rok hi o borok bo o borok ni oro comment khai ne sawo ang sasi o borok no hoi ma rojak hi ang sibo hi o borok comment khaija ani video je sajong nai bono sabo ang jotono khuno sajaya hungkhe ani video no ta nai ang asa ko kabang salia jotono